Sèi Grégory. E sèm Médéric. Anem visitar la cotelariá de Nontron. Bonjour. Bonjour, bonjour, que vai? Que vai ben. Que fai bon. Allez, nos vam faire un pauc la visita de la cotelariá. Oh. Alors, vous me poserez de les questions et puis je répondrai. Ai trabalhat aquí 28 ans. Fasiá un pauc de tot, lo pitit, lo gros, donc coneisse bien lo cotèu de Nontron. Quant obrièrs trabalhan aicí? À peu près quinzena d'obrièrs. Chaque obrièr a sa façon de faire lo cotèu. C'est-à-dire que si vous mettez 10 cotèus melanjats, l'obrièr va i venir, quauque que n'en a fait, o va i trobar lo cotèu que vòu faire. Chacun a sa façon de far, de faire lo cotèu. Alors, nous va rentrer dans la fabrication ente qui fan lo mancèu, mais avant de rentrer, vous mettez votre bouchon à l'oreiller. Alors, il y a plusieurs essences de bois. Il y a le buis, il y a de l'ébène, le palissandre, genévrier. Nous vam davalar un bèl veire dins l'atelier. Ça marche? Lo cotèu, quand ils sont tornats, a su, quauque que lo a tornat, o lo davèla aquí. N'i a tot lo mancèu de totes les sòrtes de cotèu que. Après, l'obrièr, o va avec sa caissa, o pren tot ce qu'il li fau, nous li balha la man e o pòt començar a faire sa seria de cotèu. Allez, rentrez. Fasiá pas que de cotèu ici? Ah ben, nous fam pas que de cotèu, que de cotèu. Vous l'avez remarqué dessus, nous fam tout l'art de la table. Les fourchettes, les cuillères, le service à salade, le service à découper, le couteau à beurre, le caisson nauséant, tout l'art de la table. L'obrièr ne fai pas toujours la même chose. On peut faire dau pitit d'abord, après dau moyen, après dau grand. On peut faire dau cotèu, dau cotèu à ressort, dau cotèu à viròla. On peut faire dau cotèu per la cuisina. Donc, que fai toujours la même chose. Coma fa per entretenir son cotèu? Que de pèira a la maison, que sufit. Ben, mercé plan per la visita. E per los explicacions. E mai interessant. E espère que quò vos a plagut e que quand aurez besoin d'un cotèu, vous vendrez à la cotelariá. Oh. Adishatz e a còp que ven.